ត្រូវញ៉ាំចិត្តដែលមិនមែនជាកាមាវចរៈចិត្តត្រូវញ៉ាំចិត្តដែលមិនមែនជាមហាកតៈចិត្តបាទត្រូវញ៉ាំនៅចិត្តដែលជាលោកុត្តរៈចិត្តកើតនៅក្នុងសន្តានចិត្តរបស់យើងមានព្រះនិព្វានជាអារម្មណ៍ទើបពុគ្គលម្ចាស់ក្តីលោតាលោកយាយបងប្អូនប្រុសស្រីក្តីគឺជាបុគ្គលទៀងនិងបរិនិព្វាននោះកូនចានណានឹងសេចក្តីបរមសុខនៃព្រះពុទ្ធសាសនាគឺ ព្រះនិព្វាននឹងមានបដិសន្ធិបន្តនៅក្នុងភពថ្មីដែលជាបរមសុខដ៏ក្រៃលែងនៃអរិយបុគ្គលទាំងឡាយក្នុងព្រះពុទ្ធសាសនានេះឯងនឹងហើយព្រះនិព្វាននឹងទៀតពុទ្ធមច្ឆាហើយមិនមែនត្រឹមតែជាសភាវៈធម៌ប៉ុណ្ណឹងទេសភាវៈព្រះនិព្វាននឹងឯងទៀងឬក៏មិនទៀង ละอ้อเตียงนับก็มาจ๊ะเจียสกหรือก็เจียตกเจียสกสกนั้นเป็นเจียเวทยิตะสกเตคือเจียสันเตสกคือถ้าสิกได้สกในการอมปีกาสงบประชาอมปีเกล็ดประชาน้องกาเกิดนะทีนะบ่านึ่งอ้ายก็มาจ๊ะสกไกรเลงเป็นเจีย សេចក្តីសុខដោយការសោយនៅអារម្មណ៍បាទដូចជាអត្ថារម្មណ៍ឬក៏សុខដោយសារសោយនៅអារម្មណ៍ដូចជាអនិច្ចារម្មណ៍អីមិនមែនសុខដោយការសោយនៅអារម្មណ៍ដែលជាវេទនាដែលជាសង្ខារធម៌នេះទេនេះគឺជាសេចក្តីសុខដោយការស្ងប់ពុគ្គលម្ចាស់នៃសង្ខារធម៌ទាំងពួងនឹងដូចជាព្រះនិព្វាន บ่าជាសភាវៈទៀងហើយជាសុខណាកូនចាស់ជាអនត្តាដែរទេព្រះនិព្វានជាអត្តាឬក៏ជាអនត្តាបាទបងប្អូនចាស់ព្រះនិព្វានជាអនត្តាគឺថាមិនមែនជាខ្លួនសត្វបុគ្គលឯណាទេគឺជាសភាវៈមួយណាកូនចាស់ណានឹងណា ហើយព្រះនិព្វាននេះឯងប្រគល់ម្ចាស់គឺថាកាលណាកើតឡើងហើយនឹងប្រគល់ម្ចាស់ញ៉ាំងឲ្យចិត្តរបស់យើងបាទដែលក៏តដោយកិលេសបាទតាំងអំពីសង្សារវត្តកន្លងមកហើយនឹងប្រមិនដឹងមិនដឹងទិសដៅតាំងពីមុនមកមកនឹងប្រគល់ម្ចាស់ ចិត្តរបស់យើងថ្លាស្អាតប្រគល់ម្ចាស់ដែលហាក់ដូចជាទឹកបាទហាក់ដូចជាទឹកកកដែលបរោះដាក់នៅកែវមនីហើយស្អាតថ្លាយ៉ាងណានោះប្រគល់ម្ចាស់សន្តានចិត្តរបស់យើងបើសិនជាមានព្រះនិព្វានជាអារម្មណ៍ចិត្តយើងថ្លាណាស់ប្រគល់ម្ចាស់មិនមានកង្វល់ឬក៏ប្រកាន់អ្វីតិចតួចឡើយដូចជា ព្រះបាទពិនពិសាលព្រះបាទពិនពិសាដែលជាធម្មរាជបាទរាជបិតារបស់ព្រះបាទអាជាសុត្តនឹងប្រគល់ម្ចាស់នៅពេលដែលព្រះរាជបុត្រព្រះបាទអាជាសុត្តនឹងឯងដែលដឹងថាមិនអោយព្រះជាយាព្រះមេត្តានឹងឯង យកអាហារចូលទៅឲ្យព្រះបិតារហូតដល់ព្រះនាងវេទេហើយនឹងឯងយកបាទយករសនៃអាហារនឹងមកលាបពេញខ្លួនដើម្បីឲ្យព្រះបាទពិនពិសាលនឹងឯងបាទបានលិចនៅជាតិអាហារនឹងឯងដើម្បីរសហើយរហូតដល់ហាមឃាត់ មិនឲ្យមានអ្វីទាំងអស់ប្រគល់ម្ចាស់ទៅចូលទៅក្នុងបាទចូលនៅក្នុងបន្ទប់ឃុំឃាំងព្រះបាទពិនពិសាលនឹងឯងនាងវេទេហី
Praniang khlaoch sa na khnong chit na phakun mecha hai pi pruh Praniang mien chit ba sralanh prabap pen visal trai leng na hai chea thom riech ba cứ chea riech chea da prakop ta doy tho tiet hai ai chom nai prabap pen visal neu pe dael men mien chom nai a ha pho chuan đầm bay bàn to nơi chỉ việc to tới tiết của cô mới chắc cứ bà bạc bên bì xa thlọc sau nơi bình nếp biển bà bạc bên bì xa thlọc khơi nơi bình nếp biển bà bạc bên bì xa thlọc ban bỏ sắp nơi ruốc nơi bình nếp biển khả nạn nó bà ông rồi lực khơi nơi bình côn rồi bà bình nếp biển của cô mới chắc đau chừng crom nơi không mình đi khung khang nâng cứ tha xông bay từ bơ sầm bol bà bơ sầm bol rụp riêng cay để dưng nẹp bò để phục nơi aha là o nâng mình sma nâng bơ sầm bol bơ cay rồi bò bơ bên bì sa để lô bà rồi lấp nơi bơ côn rồi bò bên này biến khả năng nâng thế ta phải cùng mà trả hại cứ bên này biến nâng hạ đôi chưa bà tuần lưu nây vật thổ bà khóc ổng tí vật thổ chẳng phương nửa không phục chẳng bấy nhăn ai sẵn đàn là chất là ô sợ tuân sợ hiếp ngọt nhăn ai rụp vật thổ để trô trông cai đôi chìa chiêm đôi chìa sle đôi chìa bà tức vào mặt nâng anh ai miên ca vào phết tư sma là ô nơi mà hà phụ tử rụp chẳng bốn cứ thả phụ nệ yếm cục nâng khơi bệnh cài rồi bỏ bệnh bạc bệnh bì xa thla hay là o bà cài lên nó phụ cô mà chá rồi hốt đó bệnh bạc ở chia sự tốt nâng anh xua nệ mầm thuế nâng thả ở lâu nâng à dương đề mình oi bệnh mẹ đa chôl mình oi nệ na vô xây xây từ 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 ao bay đa dương sói ở lớp bay đa dương nâng anh trung tị bằng cột hai nớ amma đây nè chăm thuê nâng grab thoi bằng cung bây giờ ông ca tha bọc bịch bỏ ngay cứ bây giờ bay đa mình trâm tại ót nơi à ha phần nâng tới vừa tư chia vừa sầm bol nơi rụt đen cay rồi bọc bỏ ngay nâng anh thla sát cây lên cho tìm ông họt đòn chấn thà anh chấn phải bày đa dương thơ ấy âm hạt nâng phạm bảo thà bởi vì bày đa rồi bỏ bởi ấn cứ trung đa chừng cỏm trung đa chừng cỏm nực nông bà bình tục khùng thẹn đừng chẳng ấy bàm chìa kỵ lê bà kỵ lê để nhăn ao chết rồi bỏ bộ thọt chuôn miền chất ạc cỏ miền chất mình là o miền chất xà hai miền chất cầm nát đôi ca mình đăng cun đôi a sài cầm lăng này kệ lấy có kệ lấy tầng o nung anh chất ạc cỏ tầng o nung anh rộng bọc bạc bạc a chia sự tốt và cô mẹ cha hai chìa ốc bạc này say nhăn nơi chất ạc cỏ nung anh căn tật cài lên tiết cứ thả cô xoa là thoa tương lai, chất là o tương lai, để bệnh bát a chia sự tổ sản xong ba rở mây, ông ti, ạ tây tạc cao vi môn nâng ánh, rồi hốt đo, ạ phí đệ ha, cục con nâng ban, xong rạch mẹ phò lực nông chiệt nâng, bố cô mẹ chá, cứ bôn cô xoa tầng o nu, rô ổ cắt đầm bay, chô tờ chê đòi, bà chô tờ chê đòi, ôp khiết để cạn cam rư cọ ôp bạc bay lạ cạn cam nông cầm lăng rồi bỏ ạ của sò mình bán đầm bay ôi chất rồi bỏ rồi bán ạ chia sự tụ nước ôi chia chất là ô làng vinh ôi chia chất là làng vinh mình bán và cô mẹ chá cổ sò xùm rạch cục còn hai nâng xùm rạch mẹ phò hai nâng á cứ rút ở các ế nam muối để thả chết bà từ xùm lắp phò này ạ của sò tự biên nơi ạ của sao để cầm phong áo cứ tranh cầm lăng ạ của sao tầng ốc của cô mẹ cha ốc bà ca rạ nơi sẵn đa nơi chất rộng bò
ព្រះបាទអជាសុតុនឹងកាន់តែកំណាចក្រៃលែងកាន់តែកំណាចក្រៃលែងឡើងក៏មានពរិជ្ជអង្ការបញ្ជាឲ្យបាទអ្នកអាមាតនឹងឯងប្រគល់អាចារ្យគឺថ្មន្ត្រកេះរបស់ព្រះបាទពិនពិសាលមុននឹងឯងឲ្យចូលទៅបាទចូលទៅជាបាទជើងរបស់ព្រះបាទពិនពិសាលដោយគិតថាដែលប្រវោបិតារបស់ អាត្មាអញដែលមិនត្រង់ទីវង្គតនឹងឯងមកអំពីព្រះអង្គដើរចិញ្ក្រមអញ្ចឹងជាបាទជើងរបស់ព្រះអង្គកំឲ្យដើរចិញ្ក្រមបាននឹងគឺសត្វតែជាគំនិតខុសដែលវាចេះតែឧបត្ថម្ភគ្នាទៅវិញទៅមកទៅវិញទៅមកនឹងឯងហើយយ៉ាងណាប្រគល់ម្ចាស់យើងស្ដាប់នៅព្រះធម៌របស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធសម្ដានចិត្តរបស់យើងក៏ដូចគ្នាដែរកាលណាចិត្តរបស់យើង ประกอบด้วยกิเลสให้ประคุณมาจักยังนึกจิตที่อกุศลให้คืออกุศลตึงอมาละมาได้ที่อุปนิสัยเวียมาอุปถัมภ์เอาอกุศลนั้นเอาผลตูนให้ตูนเตียตูนให้ตูนเตียตนรอมนึงยังดังคลูนประคุณมาจักให้อกุศลมากุมโนรหดดอสำลับเกก็เฮียนสำลับรหดดอลลุยเกก็เฮียนลุยหรือก็รหดดอลประพฤติข้อ នៅក្នុងកាមនៅក្នុងប្រពន្ធនៅក្នុងកូនរបស់គេឬក៏និយាយកុហកអីយ៉ាងណាយ៉ាងណាអកុសលនឹងវាជួយជ្រុំជ្រែងគ្នាវានឹងឲ្យសម្រេចជាកម្មឲ្យសម្រេចជាអកុសលកម្មបត់ញ៉ាំងឲ្យអំណាចបដិសន្ធិនៅក្នុងអបាយភូមិនឹងឯងបានដោយស្រួលប្រគល់ម្ចាស់នេះហើយជាកំហុសហើយនឹងកម្លាំងរបស់កិលេសយ៉ាងនឹង ដល់ទៅយើងមកសិក្សានៅធម៌របស់ព្រះអង្គគឺយើងឃើញកិលេសយើងខ្លាចយើងញើញើតយើងវាប្រគល់ម្ចាស់គឺថាមានចិត្តវាអកុសលធម៌ទាំងឡាយដោយការខំប្រឹងប្រែងសន្សំនៅបំពុសសល់សូមបីតែបំពេញបន្តិចបន្តួចតាមផ្លូវកាយតាមផ្លូវវាចាដូចជាឧទាហរណ៍ដូចជារឹសស្លឹកឈើនៅក្នុង ទីលានប្រចែកដីឬក៏សម្អាតឬក៏បំពេញនៅដីផតដីបាទកលុកនៅទីចែកដីដោយអំណាចនៃសទ្ធាគឺយើងមិនឲ្យកុសលទាំងអស់នោះកន្លងអំពីសន្តានចិត្តរបស់យើងឡើយគឺតាំងនៅក្នុងសភាពមិនប្រមាទនៅក្នុងកុសលធម៌ទាំងពួងនឹងណាប្រគល់ម្ចាស់នៅពេលនឹងឯងប្រគល់ម្ចាស់ហើយធម្មន ប្រកែរបស់បព្វពិនពិសាលបានចូលទៅក្នុងបន្ទុកឃុំខាំងរបស់ព្រះអង្គព្រះអង្គក៏នឹងឃើញថ្មន្តប្រកែចូលមកក្នុងបន្ទុកឃុំខាំងប៉ុណ្ណឹងវិតកៈដែលប្រកបដោយព្រំវិហារធម៌និងវិតកៈដោយបាទដោយការសន្តោសបាទនៅក្នុង សត្វលោកទាំងពួងដែលសំគួរនឹងសន្តោសព្រះបាទពិនពិសាលមហារាជគិតថាអូព្រះបាទពិនពិសាលមហារាជគិតថាអូប្រហែលជាកូនអញដឹងខ្លួនហើយមើលទៅប្រហែលជាកូនអញញាក់ស្មារតីហើយមើលទៅបានជាមាន ព្រះរាជបញ្ជាឲ្យថ្មន្ត្រប្រកេះនឹងឯងមកកាត់បាទមកកោនៅពុកមាត់ពុកចង្កាដល់ព្រះអង្គក៏ប៉ុន្តែការនឹកស្មានរបស់ព្រះរាជបិតាគឺខុសបំណងរបស់អ្នកដ៏មានគុណដូច្នេះប្រគុណម្ចាស់ទៅជាថ្មន្ត្រប្រកេះនឹងឯងសូមព្រះរាជទៀនទោសដល់ព្រះបាទពិនពិសាលហើយក៏យកកំបិតកោដល់មុត ជ្រាបបាទជើងរបស់ព្របាទពិនពិសាលជាជំរាកជាជំរាបប្រគល់ម្ចាស់ហើយឈាមនឹងខ្ទុះនឹងទឹករកងីនៃប្របាទរបស់ព្របាទពិនពិសាលនឹងឯងរហូតព្រះអង្គដើរចិញ្ក្រមមិនបានប្រៀបបីដូចជាផ្កាឈូករបស់បុគ្គលដែលបានដាក់ទៅលើផ្ទាំងថ្មដ៏ធំហើយខដៅជាទីបំផុតក៏ មានតែការស្វិតស្រពោនបន្តិចម្ដងបន្តិចម្ដងយ៉ាងណាជីវិតរបស់ធម្មរាជព្រះបាទពិនពិសាលក៏
căn tệ trôm lãng căn tệ trôm lãng xoay tới ti bom phót chập tệ nâng anh có bàn thuộc cách cả là mùi khả nát bà bạc tìm vì sao có trôm bà thuộc bà tì bình quốc nâng không cả nông tài nếu cứ chìa sẽ cả đây bình chết vì rương cung cung rồi bò bình nịp biến để bộ côn na để thọc ban vào sắc đòi bà nhà rồi bò khuôn hái của côn này chả hái cứ tha nhăn ôi chất sẵn đà nâng anh thla đó là chất nâng anh thla là ó nộ chất nâng anh để chia sẻ mút than nhăn ôi chiêm nhăn ôi sọ say nhăn ôi sạch nhăn ôi sọ nhăn ôi bô sùm bô tọc ô nâng anh cứ miền sập hiệp thla khóc ông pi chất bà có đời bà khóc ông pi chất đã bà có đời ạ cổ xó nhăn ôi bắt tao vây áp bao tay chô vía vô đã bà phết nó khuôn khuôn bàn rồi bà dương mình bỏ cả đầy tê nâng ạ đôi chân ác bàn chìa bình ảnh rốt thê cha nâng ái bàn lớp nâu bà côn nây bình nây biến hãy có đô chìa tư đau rồi bọc bình đồng miền bà phía để bà ông lục trung xâm đáng cứ chìa ả râm chìa ê con tắc tại mà giang phần nóc trong quốc chất đầy kia lô cô ta đã thò nát thì nát lô cô ta đã chất ní ánh và cô mà chắc cứ miên vi pasana nâng anh chị bạc cứ chị cường trô cứ chị bạch chạy to ta miên vi pasana tớ nhằng lô cô ta đã chất nâng ai cả là ai chất đầy chị vi pasana để cả lãng và cô mà chắc đòi ông này để bà nhà nụ nốt có à sài đòi sợ tập bà thàn bạc để bạc đi ai nát thì nát hay sự tập và than tại địa bàn liên ái để tha cài lang ba nốt của cô mẹ cha mình mến đòi tu khuôn dương đòi tu khuôn dương đời từ nhân từ thơ ơi sự tập và than cài nâng tê cứ sự tập và than cài ông bị bạch chạy hay bạch chạy rồi bao sự tập và than cứ sự chờ tận bày đó cài dịch cam là o vệ chạy cam là o mẹ đồ cam là o hay để sự chờ chẳng bay tam bà tam ca giờ cam và chay cam và nô cam là o nâng ánh có ca ông pi bạch chay đấy hay bạch chay nâng cứ chỉ cá sừng rùm bà sừng rùm tam pleo pne nè sừng rùm tam pleo tự chia cho mó anh đạt cai chết cứ từ miên samara đây chỉ nick và con mới chắc nong à rắm tam phuom đại bập bết tam thuê tam pramui ai ca sừng rùm nốt có à sai đói vô nị sau mình sẽ cà rá tam thuê chẳng trầm mùi anh chẳng đài tam thuê phânê cứ thả miên ca thua tốc nông chất đòi ở bài này bạc nhà nơi khó nóng à rõm để cọp bậy đăng đòi xa phânê hay nâng à rõm để cọp bậy đăng đòi xa tỏa chia cho mô ơn đát cái có anh chẳng trâu miên vô nị sau mình sẽ cà rá hay vô nị sau mình sẽ cà rá nâng có cả ông pi bạch chay đấy cứ cả láng à say đói cả miền sệt thề nát cứ cả chưa ti bồng phớt cứ tạ tha cả tạ vô thì sệt thề cả chưa mắm nông cả trát đăng được bao presama sam phật đôi chị ra ngày chấn bậc quân cha niệm môn rồi còn lột ta lột dây bom pháo để anh chơi mau sắc xa nơi sala rin thật tập than bao giờ nâng cứ mau bị dương chưa na chưa từ lời ca tra đăng rồi bỏ presama samput pro ông trung sầm đại giang na dương miên dịch cái đấy ót muốt pro tị bạn tam nơi thoa để pro ông trung sầm đại nu nu bà bận tịch mà đòn bận tịch mà đòn nừng hay sập thề nừng ánh có cả làng nâng co mình đòi về cùn mình cha lô ta lô dễ bằng ôm pro xe đây cứ cả làng đói cả sập đập nơi về thoa anh chơi màu riêng sâu sắp đập hay sắp đập tiết sắp đập đòi mình thôn tròn lúc của cô mà chắc cứ cả sắp đập nâng anh chị và chạy này sắp thê và đã sắp thàn nâng sân nâng chất rồi bỏ lộ ta lộ dễ bỏng phá ôn rồi xây à xây đòi ca xây cục rồi bỏ của cô mà chắc nâng lộ ta lộ dễ bỏng phá ôn rồi xây nâng anh cứ chỉ ca xây cục chứ mùi nâng bộ cổ trời chứ mùi nâng bộ cổ để chia phá hụ sốt bộ cơ để sầm đánh thoa tam thoa bộ cơ để
sầm đai nơ bệ vị này tam bệ vị này mình men vô cùng đất rồi bọc luôn đam bay bàn đam bay nhăn ơi tới chia thọ pracha om pi bà bệ đầm ra nâng bệ bờ song rồi bọc bệ samma samput nâng anh tề nắp cơ cha nát đời cha dương tới khom và to tới tiệt vì pro dương mình tận đo ti bồng phật này tục tới nát nơi chăng ngài nát khom prang chay mùa chiết ni để dương tận nơi khẩn nát đó là o khom chay đầm bay nhăn nơi tu cứ ắt tập hiệu đó bao dương ao miên lực buôn lươn đầm bay chúc bố tới căn tứ đại tới chúc bố tới căn tứ rộng bó ariya bồ câu thằng lại nói tiền nát chẳng phần năng đảm bày sở rộp nơi kia tha sang cả hạ tì đọc muối đè bà ông tuông xâm đánh ông pi chất mùi khóng để đăng nơi à rõm miên ca mà rõm chết đám để chết ê càng tạ rụi hái co xong đi muôn phục quân mà chá nâng lô ta lô dế bòm phô ôn phô xây tân ô dù xì phêu láng dân cọt bằng to bằng chóp khnông kia tha sang cả hát tì đọc mùi nì nát kia nát bà dư ta xê nơi khnông ca là vị một à rộm nâng ca là vị một à rộm nâng hay dư ta xê bàn phì chùm nội trái dư ta xê bàn ca mà rộm mùi nâng mà hát cả tá à rộm mùi chấn bàn dư chọc bằng tót xa xê khiu đọc đẻ chọc bằng tót chôm pua bánh nhật à rộm nâng nếp biên à rộm nốt chôm pua bánh nhật à rộm nâng nếp biên à rộm nốt đó khlia bần tích minh miên nông cao tề mình miên nông cao tề đó khlia bần tích cứ mình mến chia ba chợ bán ạ tây tạ ạ nà cột cứ mình mến chia bạch chục bọn ạ tây tạ ạ na gọt khăn chốc bọn tạt bánh nhật ả râm chia thọ đài mình miền sơ xê cờ hòm phi vẹt bánh nhật ả râm chia thọ đài mình miền sạc mình miên sắp hề vẹn nước bạn đây thả mình miên lễ khẳng nạ để chia vì xê xạ lễ khẳng nạ nâng á bà đọ khlía sắp xê khiêu với nhá đọ khlía sắp xê khiêu với mình miên sắp hề prai prul mình miên sắp hề prai rule đọc kia bằng tích mình miên ca cả tình công lúc mùi ca rô luật mình miên ca cả ca rô luật đọc kia bằng tích tiết mình miên sập hiệp mình tiền mình miên sập hiệp mình tiền đó khlia bần tịch tiết giang đi hai tơ mình chôl khnông cal tiền bảy giang đi hai tơ mình chôl khnông cal tiền bảy đó khlia Asrai đòi ca mình miền Pá chợ bọn hãy tiền cùng nụ mùi tớ A tây tá hãy tiền cùng nụ mùi tớ A na cột
Asrai đòi cả mình miền Pachobon A tay ta A na quát đọ khlìa bần tích tơ bánh nhát a rom chia ca lô vị một tơ bánh nhát a rom chia ca lô vị một khẳng cho bằng tọt e nếp biên vĩnh chia thò chia thò tơ xì cơ hóm miên sạ thiê viện e nếp biên vĩnh chia thò miên sạ thiê viện hãy tơ xê vĩnh ớt tơ xê kiêu vĩnh đò giang cây lên ai nếp biên vinh chia thò miên sạ phê viết đò giang cây lên đò khlía chia thò miên sạ phê tiền chia thò miên sạ phê tiền đó khlía bần tích thất thề thất thề đó khlía bần tích minh prai prul minh prai prul đó khlía bần tích tiết nâng nâng sợ ế nâng mình miên ca ca hãy tiên cùng nụ tư tiên cùng nụ bần tích tớ cá rô luật nâng mình miên ca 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 rô luật đó khía bần tịch tiết giang ni hai tờ mình chô nơi nông ca tiếng bày giang ni hai tờ mình chôl khăn ông cal tiên bày đó khlìa a srai đòi ca mình miền a tây ta tiên cùng lúc bần tịch tử pa chô bon tiên cùng lúc bần tịch tử a na quật a srai đòi ca mình miền a tây ta pa chop bon a na quát đọ khlìa bần tích tơ nếp biên chia ca lô vị một tơ nếp biên chia ca lô vị một khẳng cho bần tọt rùm sạch đầy màu rùm sạch đầy máu đọ khlìa bần tích thò đầy chia ca lợ vị mốt rùm sạch đầy máu thò đầy chia ca lợ vị mốt rứ a rom chia ca lợ vị mốt nốt rùm sạch đầy máu thò đầy chia ca lợ vị mốt rư a rom chia ca lơ vi một nốt đọ khlìa bần tích miên pi praka cử miên pi praka cử pành nhát nâng nâng sre pành nhát nâng nếp biển miên pi praka cứ pành nhát nâng nếp biển khẳng bạc bản năng khi mơ xa thăm ấy tiếng toát chôm bố pành nhát a-rom nâng nếp biển a-rom nút
mình miên khnông cà tê cứ mình men chia bạch chỗ bón a tây tạ a na cuột bánh nhát a rom chia thọ đài mình miên sập hiệu vẽ mình miên sập hiệp prai prul mình miên ca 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 rùa lót mình miên sập hiệp mình tiền giang đi hai tờ mình chô khnông ca tiền bày a srai đòi ca mình miên bạch chữ bòn a tây tạ a nà cột tờ bánh nhật a rom chia ca lợ vị một ai nếp biên vinh chia thọ miên sập hiệu viết đo giang cài lệ bản năng xôm a nụ mô tệ nì bạc bản năng khi mơ xa thầm ấy tiếng toàn trong phố bản nhật a rom nâng nếp biên a rom nút mình miên khnông cà tê cứ mình men chia bạch chỗ bón a tây tạ a na cuột bánh nhát a rom chia thọ đài mình miên sập hiệu vẽ mình miên sập hiệp prai prul mình miên ca rùa lót mình miên sập hiệp mình tiền giang đi hai tờ mình chô khnông ca tiền bày a srai đòi ca mình miên bạch chữ bòn a tây tạ a na cột tờ bánh nhật a rom chia ca lợ vị một ai nếp biên vinh chia thọ miên sập hiệu viết đo giang cài lệ chia thọ miên sập hiệp tiên thật thế mình prai prul nâng mình miên ca rô luật giang đi hải tớ mình chô nâu khnông ca tiếng bày a srai đòi ca mình miên a tây tạ bạch chỗ bòn a na cốt tớ nếp biên chia ca lợ vị một rùm sạch cái đây máu thọ đại chia ca lợ vị một rứ a rom chia ca lợ vị một nốt miền pi pra ca cứ bành nhát nâng nếp biển trầm tàu tế tiền nếp trầm tàu tế lấy chung chung xuân tịch dương thọp lưu màu dương thọp lưu khăn nợ vị khăn nợ vị mốt cư ấy bật nếp biển miền bành nhát chô trong nâng đại tế bành nhát dương khăn nợ vị mốt đại tế bà bà cô mà chán nít cơ ra bà ông lô bà lô trông xâm đánh để tiện tính cho mùi nâng khăn nói thế ná bà nhạc nâng vừa phót cha khăn phót cha bà thiết phót cha ayat tân nạ nói thế ná nâng chẳng đi dễ chẳng rương khăn ở vi mốt cứ bà đó bà nạc bìa nấy ná chứ nhung chẳng xu thà chắc ca là vi mốt bạn đó ấy khá bạn nhát hay nâng nếp biển anh chắc thọp lư thuê vị một tạ chết thuê vị một tạ chết miền bọn màn đường bởi dân bồ thạ ê con tạ miền bọn buôn đường nâng ạ công cho lòng nghe ná
thuế vị mốt tệ chết cứ ê căn tạ miền bàm buồn đuồng nâng ạ nê căn tạ tiết đọc đuồng. Anh chẳng thuế vị mốt tệ chết tăng ó miền đọc bàm buồn. Hãy ấy ban chi chết đọc bàm buồn đuồng nâng anh hào tha thuế vị mốt tệ chết máu ông phí chết tăng ó nâng thuế kệch ấy thuế kệch kráu thuê là o chạy nâng anh trớ cứ thuê cách phải đệ sán thì phải vén chót chót tệ nó là bạn xa bàn thế có bần tài nó có bần tài thuê ra vị mốt tạ chất đọc rằm buồn đuồng để thuê cách cài thuê đọc bàn thế nâng xa bàn thế để thuê cách cài thuê hay chất tầng ốc nâng để thôi cách cả thuê nâng mình sẽ chia à rộm. Là ổ tự cảm, mình cảm à rộm, mình cảm nị mệt, nâng kiệt tế nị mệt đạp bàn tế. Họ nhóm chọn xu thà, thuê rỡ vị bút tự chất đọc rằm buồn đuôn nâng anh thôi cách cả cầu thuê miền bắc để sanh thị chế đam tài tới miền a rom để chế cam cam ni mệt cái tệ ni mệt có lớp chăm su mùi tiệt thả ta cam a rom robot thuê ra vị một tài chất nâng anh cam a rom nâng a hai tha chế ca lợ vị một a rom à đây ở lớp cam nâng à cam nâng á mình nhận thành á miền cam miền cam anh em mệt miền cái tệ ní mệt lấy lưng dừng lợi dụng ta cam à rom mùi ta để nó không phải để sanh thị á anh đang chọn tệ nâng á vì pro ấy chọn nâng chỉ quy ra vị mốt tệ chất đọc rằm buồn đuồng cam à rom nâng á chỉ à rom rồi bó à quy ra vị mốt tệ chất đọc rằm buồn đuồng cam nâng cam để chia à rộm nâng hào tha ca lê bì mốt à rộm bàn đại tế. Ở tê. Ná. Cứ tha, chẳng bà nhầm chọn lợi tha, chất nâng vị chia thuê ra vị mốt tại chất mên là bàn đế. Có bần tay mình mên đăng à rộm chia ca lê bì mốt à rộm trâu bìa kênh nhanh chẳng thế ná. Nâng à trâu ơi đăng chẳng. Cứ tha, ca lê à rộm có đăng ca là vì mốt có đằng có bàn tay ca là vì mốt nâng ca là vì mốt hay nâng ca là rõm nâng cứ cái chọc dễ tiện nâng ấy kinh dễ cắm cắm là đêm mết cái tệ ní mệt là ổ chẳng dừng lại thả chồng bố ca là vì mốt a rõm bàn đó thôi bàn đó nếp bế nâng ở đằng ấy ná ca là vì mốt a rõm cứ bạn đó để biến đứng bánh nhạt ai thuê vị mốt tự chất đọc trầm buồn đường miền à róm cứ cắm cầm đi mệt cái tế ní mệt cùng cha nát miền tiền cà lợ à róm nâng cà lợi mốt á róm đáp án thế thì nát nâng dương bằng to ổn tì kia tha sang cả hạ thì đọc vì tới dương nâng trúng chính chúng bị rướng à rõm đại à rõm rõ bó chất để chia thuê rõ vị bút thật chất đọc rằm buồn đường nâng đọc bây ở dưới ổng bí sập hiếp viết đại bảo ông trông trả đấng mình miên sát buộc cuốn sát lắm tiếng mình miên sát buộc cuốn đại tự bởi đệ sản thị cả ế nà tế cứ miên tệ và tệ và tuôn bị rướng rượu rượu và thó nâng niềm mà thó để đăng nơi à rõm bà để đăng nơi à rõm khả nạ nữa để chia cam cam mê mết cơ tệ niềm mết bà nọ ai nắp côn chà nát đàm bay chùm ra anh xa mà đầy nâng bàn nhà đòi bà côn mê chá lụt tà lụt dế bòm bà ôm bà sấy chia ốc bà nê say nây bàn nhà thân nạc bà đế bắt hai bàn khơi nơi bà nê biên đòi bàn nhà lộ cò tà ra nát tiền nát hai xóm á nụ mô tệ nì Buddha,
នេះគឺកសែតលេខ 743 លើកទី 643 បាទថ្ងៃនេះក៏ដូចជាថ្ងៃមុនដែរយើងនៅសិក្សាតែរឿងអារម្មណ៍នឹងឯងតទៅទៀត đầm bay chấm ra nơi sma ra đây prom nâng panh nha thna pa đệ bát nâng anh aoi bò ri bô pinh linh krai lên lang krai lên lang vi pro kân long mọc hai oh sain cao nê cap ໄວຖະບັດແຕ່ທໍຕ້ອງອ້ອມນຸມີນຕຶມແຕ່ທໍາມະຊາດຈະທໍາມະດາກາລາງໂດຍປັດໄຈຢ່າງນາຢ່າງນາກໍໄດ້ກໍປន្តែບໍ່ຊັ້ນຈະມັນມີການສຶກສາພິຈາລະນາອົບຮົມຕາມທໍໃນທໍໄດ້ព្រះ ព្រះអង្គសម្ដែងនោះទេគឺអវិជ្ជានៅតែមិនដឹងញ៉ាំងនៅតណ្ហាកើតឡើងមានការរូបរិទ្ធជាចំណងចងសត្វទាំងឡាយមានប្រគុណម្ចាស់លោកតាលោកយាយបងប្អូនប្រុសស្រីទាំងអស់ខ្ញុំប្រកាសរណាជាដើមនឹងឯងឲ្យជាប់ទៅនៅក្នុង ភពទាំងបីនឹងឯងដោយសារអីដោយសារសេចក្តីមិនដឹងនឹងឯងដល់ឥឡូវនេះនោះកុសលទាំងឡាយដែលប្រគុណម្ចាស់លោកតាលោកយាយបងប្អូនប្រុសស្រីខ្ញុំប្រកាសរណាក្តីនឹងឯងដែលបានសន្សំបុណ្យកុសលពីអតីតក៏ឧបត្ថម្ភ នៅកុសលដែលត្រូវកើតឥឡូវនេះមានការបែរមុខឆ្ពោះចំពោះព្រះសទ្ធម្មហើយនឹងមានសទ្ធាដែលជាបសាទ្យសទ្ធាជាក្នុងបរតនត្រៃឲ្យរំកិលខ្លួននៅក្នុងបរតនត្រៃ ចូលចិត្តស្ដាប់នៅព្រះធម៌មានចិត្តតាំងមមក្នុងការឲ្យទានសមាទានសិលនិងពិចារណានៅធម៌ដែលប្រកបនៅក្នុងខ្លួនរបស់យើងនឹងឯងឲ្យដឹងដោយបញ្ញាខ្លួនឯងដែល មានការសំដែងនៅព្រះធម៌ជាសរណៈរបស់ព្រះដ៏មានព្រះភិយដូច្នេះសភាវៈមានជាធម្មតាអ្វីដែលប្រព្រឹត្តតាមទ្វាភ្នែកមានជាធម្មតាក្នុងលោកមនុស្សនេះក្តីឬក៏ក្នុងទេវលោកក្តីគឺថា សភាវៈធម៌កើតជាធម្មតាតាមផ្លូវត្រជាក៏ជាធម្មតាតាមផ្លូវច្រមុះក៏ជាធម្មតារហូតគ្រប់ទ្វារទាំង6សភាវៈនោះកើតរលត់ជាធម្មតាក៏ប៉ុន្តែធម៌ទាំងអស់នោះដែលកើតជាធម្មតានោះគឺ យើងនឹងឯងប្រគុណម្ចាស់ទាំងលោកតាលោកយាយបងប្អូនប្រុសស្រីទាំងអស់នឹងខ្ញុំប្រកាសអាណាខ្ញុំបាទផងនឹងគឺមិនមានបញ្ញាដើម្បីឃើញនៅរបស់នោះជាធម្មតាសោះវានៅតែប្រកាន់ថាសភាវៈនោះឯងជាខ្លួនយើងជារបស់អាត្មាឯងនៅតែប្រ កាន់ថាជាសត្វថាជាបុគ្គលវត្ថុនេះវត្ថុនោះបាទគ្រប់ទ្វារទាំង 6
mình bàn khơi rồi bỏ tầng ở núi chia thăm mà đa tam đại bà chia sập hiệu viện để chia thăm mà chia thăm mà đa nụ lời để cho nên khăn nạ ní khá đầy rư cò tư à nà quất khá đầy vì chia ní khá đầy rư cò tư chia khăn mục khá đầy vô con mà chắc đồng nà này chỉ vịt rộp bỏ dưỡng cứ miên tệ ca chậm ra nơi bà nhá ỏi khớn rộp bỏ ảo vây để bỏ bích tạm thâu vây tầng bà mùi nâng án chia rộp bỏ thò mạ đà cà nà vô con mà chắc đăng đòi bằng nhà nơi rộ bó để chia thò mạ đà nông án sẽ kết đây bọc cành đi cả làng không xin đà nè chết rộ bó bó côn mê chá lô tà lô dưới bóng phô ôn bọc xây tên ó múc chia mình miền sẽ kết đây còn vòl khăn ông rụp xâm lên khăn rộ phá thạp bẹ nâng thò mê rộm tương lai cứ mình miền nơi không sân đa nơi chất rộp bọc bọc cùn với cha. À srei đói bà nhà khơi sập hiệu viện khăn nông thuê tên bà mùi nâng án chia rộp bọc thòm mạ đà bọn nó cà làng cỏ cà làng chia thòm mạ đá đó tê rùa luật tự vinh cỏ rùa luật tự chia thòm mạ đá để che rương ra để trở chùm ra nơi mà ra đây nâng bà nhá cứ chỉ rương nê tự chìa cho mô hòn đạt cài chất nâng à rõm để trở khơi đòi nê nốt lư đòi tự chìa nốt thông đòi cho mô nốt và đăng ruột đòi ổn đạt nốt đăng phào thập bẹ đòi cài nốt nâng đăng thâm mê rõm đòi bà đòi chặt nụ miên tập phần năng ái để chia bà mua lật than đâm bay trong ra nơi sự tệ nâng bà nhà đợi chân nét đó là dân đập nơi biệt biên bật đau rồi bỏ bà ổng bàn dù lần chân chân bê ni để dân sắc xa vì rương à rõm nâng à mênh mênh dân sắc xa đòi khó răng để đăng thả ôn chất mà phây pram đuông ni ai tật tuột đăng nơ à rom để chia ê con tạ cứ ca ma rom bọn nó ai cứ dân minh sắc xa ỏi nơ trâm tạ đăng bọn đăng tê thà nạ bạ đề dạ tệ thó cứ ỏi dân à cứ dân sắc xa đầm bấy ỏi khơi để chất để đăng nơi ca mà rom nâng ta bằng nhá bàn đăng thả chia chất rư có mềm mềm chia chất nông ạ hay ca mà rom nâng bằng nhá đứng anh đăng thả ta vì chia à rom bích prạc cót rư có tha chia rộ bỏ nít rộ bỏ nốt bộ côn nít bộ côn nốt nâng để dương trời xua khuôn dương hãy dưỡng bà cầm nót đăng khuôn anh thà dưỡng miễn bà nhà đăng hài rư nào bà mình tâm đăng tế trở không tỏ tự tiệt mình trở đăng ó bà ngươi cần tay nơi khnông à rõm sập hiệu viết đại bà bích tam thuyết tiếng bà mùi nâng tế cả na dưỡng đăng ó nơi ta mình đăng sẽ cái đây bích tam thuê tiếng bà mùi nâng bị chắc ta mình đăng to theo mục tiết nâng ai hãy bỏ nâu tệ mình đăng tê nô ọ nâu kỳ lệ đà ọ tê bà con mà chắc bị bố kỳ lệ nè để bị cắt nâng không sẵn đàn rồi bỏ dưỡng đại cả khơi lư thông khlên đăng rô đăng thao thập bệ nâng thòm mê rõm kỳ lệ tăng ọ nâng ai bà con mà chắc hai cứ vì chia ác nụ say để sừng ngóm được nông sừng đa là chết rồi bỏ dưỡng cướp khả nà xùm bay tè dưỡng cầm bụng để lộ sụp khả nà để dưỡng cầm bụng để lộ sụp
nơi bề dục chật nâng chi chật ấy là chật nâng anh thơ phẹo vén kia kệch hay mà nu dưỡng chật ấy để thơ phẹo vén kia kệch mùa há ví bà dân thọp rì nà dân thọp đằng ngài cư mùa há ví bá đuồng nà muối thơ phẹo vén kia kệch nơi về dốc có cầm nọ thả bộ cô nâng ấy để lỗ sụp vô sọp đại tết ở thế ở miền vô sọp ấy tổng ó cứ lưng tơ tơ ròn bộ cô mới chả có bàn tay chặt miền à rầm đại tết miền cầm ơi thả ó khi mình đăng ấy thơ mình ta thả đăng nơi à rầm nâng à trăng cái này nâng à để thả dừng khơi thả mình men chia rồi bò dương nâng để dân bà căn thả niêm mà thó rú bà thó để chia ra bao chân nơi bê lộn sụp nọ mà hà vị bà thua cách phê viên cả cách đằng nơi à rõ mấy cơ dương mình đằng thử mình nếp bà cô mà chắc hoặc đằng ấy xa nó bà cô mà chắc cứ phê viên cả cách bà nây mà hà vị bà đuông nà mối để miên à rõ nó à rõ nó cứ chia à rõ nơi khnóng mua ra ná sàn nạ vị thấy nơi khnóng phốp phốp chả hay nọ mình nế nâng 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 à hay nơi bê nâng dân phía nhẹ mọi mạch của dư mình đằng tử tha về mau vi mên chì dân mà mau vi mên chì dân vì chia sang tha ra thò sắt nâng ảnh nơi bê để xa nhà chăm tới mên ấy vì chê ta tha chìa dân đằng dân nâng ảnh chê dân nâng ảnh bà chạm chân có phần tay đó là sanh nhà với ọt cáp rùa dương chạm màu bì nà mình nói chừng á nâng anh rương từng ọt nâng anh bộ quân bởi cha hãy để trấu tại dương nâng anh chùm ra nơi bà nhà phliêm phliêm công đồng ọt ỏi xó bà xanh chùm mình tăng đăng khom phía diêm ỏi đăng phliêm phliêm bì bố bà mà chạy rì dịa thó nơi khôn ông bà bụt ở xa sân à ní mình ách bệnh đại bệnh đói ở rứa cọ mình ai bỏ bớt tới thu thoi bàn thế bị pro kẹt lệ về nơi không sẵn đàn là chết rồi bỏ dưng vì mình bỏ nơi dưng thế thế nát vì lên dưng pin tùng hận hái dưng nơi ta thu thoi chú mùi nâng bộ kẹt lệ nâng dạng mẹ cả vì lên sạch ta mềm tên hay dưng thôi lên lên đã về mẹ dạng dạng mẹ nâng cá bà cô mẹ cha bảo vì mềm tên tòa tệ dư nâng ánh mềm tên đại. Nói chứ nát, cứ minh bằng thú bánh thòi nông ca bà bích bà mạ chạy đề dịa thó khá nông bà bút ở sát sanà khá nông bà bút ở sát sanà đi. Đáp hà nít thì nát, nông ạ, đôi chứa tê sa thê rát để phá ôn bà luôn nâng ạ. Bạn bảo quân tới bảo quân này bảo ôn bảo nâng anh bảo quân mà chá. Lúc bạn bố hay lúc bạn tới bà bảo bật nợ xa mà nạ thò nợ lời cầm bùl phân ống khơi nhé. Nâng ạ, đào tại bảo ôn bảo quân rồi bảo ôn bảo lộ nâng ái bình chia cháu bà sốt cháu nâng ái ôi việc tự xâm lập lộ nợ lời cầm bùl phân ống đàm bấy cầm ơi trọc sai sẹp cao để thả chia kê mùa rợt đọt nâng ánh cầm ơi việc bài chia pi nâng á thì thả ban tờ chừng bố ôn pro nâng ánh nâng bộ bôn ôn pro nâng ánh tay mà nè ánh nông ạ tờ đó lên chào tờ đó lời cầm bùl núm xa mà nà bà lúc hai hãy tờ đó lên chào tờ xâm lạp ạ nâng ạ có phần tay tê sở thê ra lộn miền nhịa tọ sát lọt rừng sát lạp đại tế ọt tế và con mẹ chá lộn tọ sát lọt vì rừng ấy ban chỉ sát lạp thêm buồn một ai mình tọ sát lọt lộn tọ sát lọt vì rừng ấy con mẹ chá lộn tọ sát lọt đại mình ban trắc đắng đại mình tan cháy đại mình tan đắng đại mình tan ban sầm rách nơi con nơi thọ ấy xóa kể lên để không sân đàn về nhăn ơi cai về nhát về chay về nhát bà
Krup eriya bot teng buôn prum teng chất chế tự sắc nâng anh bảo prích đại ông nà cho bảo vệ. Lô phay tọ xa lọt bì rương kệ lê. Ê nọ. Lô phay tọ xa lọt bì rương mình bàn nà cun nà thò ê nọ. Lô tọ xa lọt bì rương để thả ảo vây để mình tăng đăng nơi ta mình tăng đăng đọa đá. Lô tọ xa lọt rương nâng à. Bàn chế lô miên thế đã đề ca thả bật sân chế nhôm tăng lai xâm lạc át thma. Có nhôm tương lai bên ai tự căn sọc bà tương sma nâng tự vinh bàn tế cũng tệ nâng trực láng bà chốc ông bì bác nung nâng tự đốt tạch nế chấn tục chì vịt rộ bọ à tham à chạm phlư càng ná bộ nhôm nâng bà bật đòi bà ca ná có bà bật chốc. Lúc ông vô xong ai rô nâng, xong đâm bay rô, đâm bay ấy rùi, chì vết mùi dục nâng đâm bay ấy, đâm bay sập bái, rồi có đâm bay, ai ban rô rô hột. Ôi, bà con mẹ cha hai, cứ khớn đâm lấy bê về lìa mùi dục bá, bà con mẹ cha ai xong rạch ban. Chôn cáo mình bắt mùi dục thế, xong bay tờ bê về lìa trăm đọc mau ngay nâng. Cứ ai xâm rạch mẹ phò bàn. Rồi hốt đòi bê về lia nâu tại mùi mau nâng có ai xâm rạch phò bàn ta. Chuyện đánh tao thật tiết tớ xôn bấy tại bê về lia mùi vĩ nê tì. Có mình ai tăng nâu sẽ kể đây mình bà mạt bàn đá ná bà cụ mạch chá trâu tại miên ca bà giáp bà giáy bà tăng răng thông ca châm ra nâu. Cũng nó thọ tăng buồn bị bước. Dương mình mến bệnh xa mà xa mốt đăng ọc bạc ní xay ra bỏ dương tế. Được chứ nét. Mình đăng thả việc cực nâu tháng ngày nâng còn mình đăng. Rứt có việc cực nâu khai cởi còn mình đăng. Rứt có chân nằm cởi còn mình đăng. Dương đừng bán xóm. Xóm rạch có bần tế. Để bán xóm rạch nó to tế phải côn mà cha. Lô ta lô dư bọn ôn bảo xe nâng ánh. Chuyện nét mến bó mạng. Đọc bản đấy thì ná. Nông ạ. Được chứ nét bác con mẹ chá. À vây để tế sở thê ra bàn toàn đắng. Lột lột chi diêm đầm bay châm ra nữ sẽ kể đầy đắng. Đó ta. Bác bụi cháu nâng kê mình sốc chất. À tập hiệp. Bà hai lộn nâng ao dân tục chất dàng mạch bản. Bàn nắng bác con mẹ chá. Lộ lộ dụ đông thua của bà nà bà nây cục khó mong lộ bạc chì bì tớ nè. Đối chân nè. Tam. Tam plâu kai. Ất thà rõm rì kò ạ nết thà rõm. Krai lê nà. Mên nè. Túc khó vệ tình nì. Kà lăng tam plâu kai. Mên nè. Bà hãy bà xin cho bộ cố lớ. Mình khơi về tình nghĩa tam sạch ở đây. Bịt tế, việc đăng tới bởi đường chư ta bởi đăng ai. Chư nó, ôi, hù nà. Nâng bởi cô mẹ cha. À, chương nâng ai bắt chìa pi ấy, bắt chìa ân từng pi hay. Hay, việc bay chưa lộ bố hô tức là ngây hô chiêm. Ta chư bởi bà nà thế. Cái này nà. Nâng à, bởi xanh chìa bộ côn. Mình đừng nợ thò tế. Đừng ban tới rương chư ta bà đừng ánh. Mình khơi thà chư nâng ánh chìa về. Chìa về tình nịa. Cả nà khơi sẽ cái đây. Bít rộng bọc về tình nịa. Đại vì tư bà cót để chia. Túc hạ xa hạ cả tạ. Cài ở vị nhiên để đừng nợ. Phò thập bệ nâng à. Mình nói cùng chàng ná. Nâng sẽ cái đây chư đứng về ở cổ sông cót thế. Bà cô mẹ chắc bà khơi trầm tài chìa về tình nìa. Đó tài dương ọt chê. Bà dương ọt miên panh nha. Đâm bày bì chà na. Nó không sông khá ra thó. Bà cô mẹ chắc cứ Vì thông nguồn chất tài tài lơ rương chư. Chân tài áo tài về bắt. Việc bắt chư. Hay việc bắt chư nâng việc bắt tam để dương chọn đây. Ất bà con mẹ cha hãy được cháy vì cổp xong cốt chất rồi bỏ dư nâng anh cành tại cây lên láng nòm ái miền cá vốn vốn về nâng bà con mẹ cha hãy nâng à có bàn tay à bà tế sở thê ra
lúc mình bàn cầm nọt nơi khnông rương chư để bạc mong nâng tế cứ lúc bàn cầm nọt nơi tốt cầu về tình nỉ tốt cầu về tình nỉ khả nạ nâng đề vị ca là nốt mau chia à rõm rộ bó vị bá vị bá sân nà vô cùng mẹ cha mình chăm ta vị bá sân nà bàn ta sốc cầu về tình nỉ bàn ta sau mà nọt sơ về tình nỉ tế sẽ gỡ đói vô cùng mẹ cha ai ta chia sân khá ra thó cua rưu cầu mình cua để chia ác cổ xo rưu cầu cổ xo ấy cả đói sất tệ ai mau chia à rõm rộ bó vị Vipassana, Pipro ấy, Vipassana nhiên mình ban trâu ca à rom ni bà hai tư pro căn nâu à rom nu ọt mền đấy bà quân vật chá à rom na có đôi à rom na có đôi kru kriết có đôi là ít có đôi ai tư pro cốt Vipassana chùm ràn đằng ná đằng nâu sập hiệu viện nu tạm sẽ kể đầy bịch nâng Vipassana nhiên chẳng vô cùng mà chắc hai đo tệ để pratisthe ra lô cầm nọt đăng đòi ôm na này cầm lăng rộp bó Vipassana chẳng tớ vô cùng mà chắc việc khơi tệ về tình nia nâng ái đi ca là nâng ái miền cá rồi luật tự vinh miền sập hiếp mình tiên bà chia tốt hai con mình mến chia bỏ ổn đề nát để chế ca ao bà ao ca kia bà bỏ căn nơi khnông sang kha ra thò để bỏ cót nơi khnông bê nút vì căn để kriện tình mà đoàn màu ổn bí ban khơi thò tầng ổn nâng ai mình tiên chia tốc hay mình mên chia luôn và nâng xôm ạ nụ mô tế ạ Nee.